Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Dawtmi Khrihfa hna, nini zarhpi ni a si bantukin Pathian ni a si bantukin Pathian bia i hrawm i zarhkhat ca kan nun lamthlun ah thiannak he a kan hruai i hawikom sernak lei ah le amah Pathian lungtlinhnak lei ah a kan panhpimi si khawh hna ding caah hi zarhpi ni a thiang ning hi Pathian bia i hrawm i Pathian bia in nunnak thar i la ta hna u sih. Nini pakhatnak Baibal ah Isaiah ngan 58 a hme 7 in 10 tiang si i makha ka van rel ta lai. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law i ngei lomi sifak kha tlun in awnh hna u. Ei awk ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawmh loin um hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulh phun cu a si. Cutin nan tuah ahcun kan dawt hna nak kha nan cungah zingle niceu bangin a ceu lai i nan hma cu khulrang i a dam lai. Nanmah khamh awkah nan sinah ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla na cam tikah kan leh hna lai. Na ka chawnh tikah kan chawnh ve hna lai. Hremnak le nautatnak le holh ṭhalo kha nan ngol i rawlṭammi kha rawl nan pek hna i herhbau in khua sami kha an herhnak nan bawmh hna ahcun nannih an zultu hna muihnak kha chunceu ah a cang lai. Mah hi Pathian bia a si. Nini profet Isaiah nih ka nun lamthluan ah zeitindah Pathian duh ning in kan um lai i zeitindah kan chawva khi kan hmang lai i zeitindah Pathian mithmai ṭha khi kan hmuh lai i Pathian thluachuahnak hmuh i kan thlacam mi kan hmuh lai timi khi a kan cawnpiak mi a si. Mah ka hin hi a hme pasarih in pahra ah hin ka lung a ka tong bikmi biafang cu cutin nan tuah ahcun kan dawt hna nak kha nan cungah zingle niceu bangin a ceu lai i nan hma cu khulrang i a dam lai. Nan hma cu khulrang in a dam lai. Nanmah khamh awkah nan sinah ka um lai. Nan sin ka umnak nih cun a kam kip in an ven hna lai i nan hma cu khulrang i a dam lai. Hihi zeiruangdah Profet Isaiah nih nan hma cu khulrang i a dam lai timi hi zeiruangdah a chim timi hi ruah awk ngai ding a si. Hihi Israel mi saltang hna kha a cawnpiakmi hna kha si i Israel mi hna nih zei hma dah an ngei timi khi fiang tein kan hngal lo. Nain nan hma cu khulrang a dam lai ti tikah a fiangmi cu pumsa le hma si lo i lungthin le hma le thlarau le hma khi a chim duhmi khi a si deuhmi a si. Minung kan si tikah pumsa le hma timi hi hiti hmuhnak ah a caancaan ah ṭih a nung tuk. a caancaan fih a nung tuk nain pumsa le i hma timi cu kanmah nih kan hmuh a faknak kha kan theih i pawngkam zong nih an hmuh tikah thlopbul ah kan i zuam tikah voi tampi damnak khi hmuh si. Pumsa le hma hi cu nini sibawi tampi zong an thlop thiam i sizung tampi um tikah kumcang lei ah thadi lei ah zawtnak dah ti lo in cun kum no lio i zawtnak le hma tu hi cu damter peng khawh si. Nain khattelei ah thlarau lei kan zoh tikah pumsa le zawtnak le hma nakin lungthin zawtnak le hma thlarau zawtnak le hma khi a zual deuh. Lungthin le pumsa le hma kan neih tikah hmuh a har ka tikah thlopbul khawh a si ti lo voi tampi cu. Cukhawh amah a sining hrim ah lungthin le zawtnak le hma hi cu thup kan duh. Mi nih theihter kan duh lo tikah voi tampi cu a dam ti lo. Pumsa le zawtnak le hma timi cu khatalei ah pawngkam ah a thu tuk ahcun teh a nam kho men ko. Khatalei ah sau tuk zawt ahcun chungkhar le nih retheih le thabat le chawva tampi kha dih tawn ko. Nain lungthin zawtnak le thlarau zawtnak tluk in a zual lo. Lungthin le thlarau a zawt tikah zeidah a cang ti si ahcun lungthin a zawmi nih pawngkam khi hma bantuk ah a thutmi haw khi a pek lo nain pawngkam ah remlonak, theihthiam lonak timi ṭhatnak vialte kha a chuahpi tikah cu pawngkam zong kha a zual bikmi cu voi tampi sualnak ah a kalpi i remlonak a chuahpi tikah Pathian nih a kan hlatter tikah hmuh khawh lomi hma a si ko nain hmuh khawhmi hma nakin tampi khi rawhralnak khi a ngan deuh in a chuahpi tawn. Cu khawh in thlarau le zawtnak chinchap cu khattelei ah hi vawlei zong ah chungkhar zong ah hnahnawhnak a pek i hi vawlei ah Pathian a kan hlatter lawng si lo i vancung pennak khi a kan sunghter ding a si. Cu ruangah nini profet Isaiah nih ciammam tein kanmah kha a kan cawnpiakmi cu cutin nan tuah ahcun kan dawt hna nak kha nan cungah zinglei ni ceu bang i a ceu lai i nan hma cu khulrang i a dam lai. Kan hma a damnak ding caah a kan cawnpiakmi a si. Cu kan hma a dam khawhnak ding caah pumsa hma si loin lungthin thlarau le hma a dam khawhnak ding caah cun amah lila nih a phi khi a kan pek. Cucu a cungah khatalei a tlangpi dawtnak kan ti kho i mah dawtnak kha khatalei ah kan ṭhenṭhek i piang deuh ding ah zeitin a ti hriamnak cikcin kha chah hna u law a ti. Mi nih an tlaihmi kha bawm hna u timi kha si. Dinlonak hngawngkual kha phawi hna u law hremmi kha luatter hna u. Mi cungah i cuan hna u, i chuan hna u. Mi kha harnak pe hlah u timi kha si ve. A rawlṭammi kha nan rawl hrawm hna u law i ngei lomi sifak kha tlunh in awt hna u. Ṭhatnak tuah u ti. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh nan rualchan hna kha bawm lo i um hlah u ti si. Chim duhmi cu pawngkam ah ṭhatnak tuah u law nan chawva khi ṭhatnak caah hmang u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun a si a ti. Khattelei ah a tanglei a langhter bantukin hihi damnak a si ee. Lungthin damnak, thlarau damnak a si ti. I damnak taktak cu kan Bawipa Jesuh Pa Pathian si bantukin nih amah duhning kan tuah tikah damnak niceu kha kan sin a phan dingmi si i kan dam ni si tikah Profet Isaiah hrim nih cutin nan tuah ahcun kan dawt hna nak kha nan cungah zing ni ceu bang in a ceu lai i ti. Kan Bawipa dawtnak kha kan cung a phan tikah kannih cu midam kan si lai i kan hma kha a dam lai. Nanmah khamh awkah nan sinah ka um zungzal lai. Ka cu aa thuatmi si ko. A bia kan hmuh nei deuh seh ti caah a van chim chapmi si ko i a bik cu Pathian dawtnak kan cung tlung tikah kannih cu kan dam lai timi kha si. Khatalei ah kan Bawipa Jesuh Pa Pathian cu damnak a si timi kha a si. Na sin ka umnak nih cun a kam kip in an ven hna lai. Cun cu a thlum al kho tukmi Pathian bia a si. Amah duhnak kan tuah tikah e kan kalnak paoh ah Pathian nih a kan ven timi a si. Ni ram na ummi fale vialte nitin rianṭuan tikah motor he kal si, cycle he si. A cacah kanmah kan hman ko nain pawngkam nih an hman lo tikah a caancaan ah accident khonsualnak a um tawn. Kha vialte kan minung sinak in kan i kham kho lo. Pa Pathian a kan umpi si ahcun amah a chim bantukin a kam kip in a kan ven dingmi si i him tein kan um dingmi si. Nini Kawlram chung ummi kan i vialte zong nini ṭihphan thlalau in kan um. Zeitik ah dah timi cunglei aw ngaih in kan um. Nain Pa Pathian ai bochanmi a bia bantuk a nungmi kan si ahcun amah a biakam bantukin amah nih a kan ven lai i himnak khi kan hmuh khawh dingmi a si. Cucaah amah nih a van chim chammi cu khitin nan tuah si ahcun ti nannih an zultu hna muihnak kha chun ceu ah a cang lai i ka lam hi ceunak in a khat lai i lam ding lam ṭha khi kan hmuh lai i himnak a pemi lam khi kan hmuh tikah kannih cu pumsa lungthin thlarau in a dammi kan si lai. Cucaah nini Pathian bia kan ti tikah vancung pennak ca lawng si lo. Hi vawlei hrimhrim ah nitin kan nunnak ah damnak a kan pemi a si bantukin kannih zong kan duh bikmi himnak damnak kan hmuh khawhnak ding caah nitin tein Pathian bia hi he Pathian bia i nun i zuam hna u sih ti hi kan sawm hna. Tampi na cuah kai lawm. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.